Ma ka sa ta da. Ora viva pessoal, ora viva, nhos ser ben-vindo na nha canal, nha nomi é Anilton Levy, pa bo ki é novato, inscreve na canal, clica na boton vermelho, ativa sininho, ser ben-vindo a novidade criolo. Pa kumesa, N ta traze nhos novu videoclip di Baby Dog, música é Ka Bu Fala Sobri Love. Txê kontxeru. Primeru beju fla un dia bu ta ser di meu Si bu kre fala sobri love ka bu fala de. Neuza konvida amigus pa es djunta vós pa un kauza ki ten asonbradu nos sosiedadi. Sa fala di kánser. Videoclip No Cancer dja sta dispunível na YouTube. Nhos fika kontxeru. No cancer no Ka bu leba nha amigu embora. Kenha ki tene novidadi ta bati na porta é Tairo Costa ku tema Nota-l 100. Múzika ten partisipason di Vre Puto Praia y e ta sai na dia internasional di hip hop, 12 di nuvenbru. Fika sienti. Afrikanu puru, ten orgulhu di ser pretu Tanbe N prende ma vitória é frutu di txeu ruspetu N poi armas tudu di ladu i foka na nhas prujetu. Dja bu sabe ma na asuntu di entrada en palku ka ten ningen más ki MC Tranka Fulha. I ken ki parse ma dja inspira nel pa faze entrada en palku é Prego Prego na Purtugal. Bu sabe ma primeru bes ki MC Tranka Fulha bai Purtugal é entra palku na kaxon. I MC Prego Prego bai Portu i ken ki ka kria dexaba di fora é MC Tranka Fulha. É fla ma é lebal pa é ba odja si show. Nhos odja vídeo. Será ki é fazedu un ominajen ou un provokason? Bon, N ta spera ma é un ominajen, pamodi MC Tranka Fulha ten txeu ruspetu pa Prego Prego. Na intrivista ki nu faze, ka dura na konvidadu spesial, e fala del y di si pasajen pa Purtugal, ta dizeja-l tudu di bon. Nhos oin txerinhu. Si fika kuriozu, vídeo sta li na kanal, pode panha na kart. N ta dexa link tanbe na diskrison, ok, di intrivista konpletu. Ya, txeka. MC Prego Prego sta pa la, un di kes ki nhos kumesa djuntu na batalha, N pode fla pratikamenti. N ten serteza ma nhu ka ta guarda nun rakor, nun maldadi. I odja-l la na Europa, mo sta kontenti, no? N sta klaru, n sta muitu kontenti, muitu kontenti pamodi N sta odja i Prego Prego nhos sta na Europa, N sta kontenti mesmu, yo. Forsa la power la Ami ka ten nada kontra prego prego sima kel ki ta fla kel kela ma kela é so mintira yo ami nada ka ten kontra el i mi ku el si nhos ka sabi nos é nos é tropa mi tropa mi ka ten guarda nada na korason nada nada na korason mesmu nha korason é linpu umildadi senpri na primeru lugar bu ta intende ta dizeja tudu algen ben ta dizejal ben ki tudu ta kore dretu na se karera. I tudu artista bu Bon pessoal, novidadi kriolu sa ta txiga fin, N ta agradese nhos tudu ki ta konpanha es kanal i ki ta gosta des prugrama. Dexa na sujiston kuzas ki bu kre pa nu traze li i pa bo, ken ki sa manda na mumentu? MC Pregu Pregu ou MC Tranka Fulha? Dexa na kumentariu pa N sabe, ok? Nu ta kontra pur ai. One love.